Thalang, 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 choklo. Bar pi-et lo. Choklo. Haba, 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 haba. Choklo. Haba, thalang, imlang. পইচা নাই, অলপ। Choklo, পইচা দিছো না, বিনিময়ত বস্তু লৈছো। Choklo. ইমান বিয়া মানুহ। কালি সে থমেং কয় বোলে 50 পইচা পাই গাড়ী 5 টকাই উঠাইছে। Nangli kopilo ante ladak nangli kaningje ponji abang kedamtang non kevangji ta kephoji si ilitum ke iphrangsi ke-ong lang. Andi halaso angbong ili Karbi pen danglok hadak bojar atum aphan nangli ahin pen kopilo message kepiji ke? Neli ke lason nangcherap nangchetongdun te pu jalo he. La an manta. Si lason ke mo non kevangji abang ke lason nangklem pidundedet te. Kon nanglang nangpo pu jalo he. Abang ke. Jadi si abang ke. Choklo. Nangli men chethang tha ni? Neli men ke Kareng Ronghorpi. Kadang de. Patumi apor nangli ladak Humbar bojar along nangli Sabjuri bojar along dunlo. Laso abang akhei atum nangli theso lapen nangli kejor ahormu varlap. Di. Laso video penang an viral lo. Karbi Anglong angkang atok ano anuttin aphone along tame lelo. Laso aphuthak ko-an ahok lo, ko-an lukson lo? Lukson penang an lukson lo. Lapen ke he. Mane akeng meta sakang lo. Ako bling pramen tovar kang lo. Ke neli pudu abang ke theso abang ke thethom pen ingkoi pu le he chupudu. Ke ba nanghang pon ke thipli pen ingkoi pu jalo. Ke dak pen ke neli ta iska pho si uthai po. So iska pho uthai ponlo, ke neli ta Ase dak thethom ingkoi chojor damlo. Alam ke neli lam kipudu. Amat ne nangthi gihak lo. Te halaso amonit kangri kangkrang pen ma ma koson lo nangli ke, ini ketheklong ke? Ingri ingkrang kre bo. Kalang, ke. Kalang ma. Soteng kayete. Theklong. Alam kachiphu ilok abang ke koson pen hala abang ke nangkehang ke nangtum? Ni hang ke lapulo ti, mane homsra thepli pen ingkoi nangphak jale he. Ma o thepli pen ingkoi ke un-elo. Thethom pen ingkoi si ne chojor bo. Jale he. Lasi ne ta pa hadak pen ke skap khom si nangthai rong abang ke. Jale he. Ke ne ta sky si pen sky ni bang ne pusi. Ne ta ha pon chojor dunlo he. Amat laso alam nangkar arna juje det amatsi he. Pipe det pu amatsi nangphang nukang ik el. Te la ke, ko-an lukson lo laso at atheso ke kesak ta saklo ma? Kesak ta saklo, keng pen keng-op pensi kesak. Kalang ma. Keng-op pen saklo. Ako thengplang pen tangvar pikanglo. Te haladak bojar committee atum haladak nangtum aphan nangthekdun long ma theklongle? Aphi nangthekdun longlo. Nangtheklong ma? Nangthekdun longlo. Purino baideo. Netum ne lang unpo pulo he. Nangchechakdunlo. Ase masur ta aphi ke mas tax nangrungdunlo mati. Tax nangrungdunlo ke labang ta poisa nangnelo, nangli ke hormu pini ke hormu lukson etlo. Pini ke tax nangpidun nangnelo pu nangpu ke. Ko-an dak lukson ante? Lukson ke pini thepho-kep throkkep ke luksonlo. Thepho-kep throkkep ke luksonlo di. Tangte nangli haladak kedamtang tame nangtum kejordun lason aghotona dobom ma, do ma? Avepin la. Avelang. Itum henlo first lo. Kalang di. Ako phin ta thangta ave he. Tangte haladak nanglitum la Karbi atum kejor kelang atum do halaso angbong pen mane mane nangtheklong nangrapdun do ma ave? Neli ke chinine det latum abang ke, ngerapdun abang ke. Kalang de. Mane neli nephi chelang, nephi chelang lo, neli ning kang, neli ning ke-oi lo he neli. Kalang lo, kalang lo. Ke neli ne west ne si le baphrang mati. Ke party atum nangrum thekthedetlo. Party atum nangle daphrang te nangcherapdundun lo he. Kaike. Majok nang sita me son cheraprap lo he. Katumi ke neli si le baphrang lo, neli si ho baphrang lo jo. Non kevangji aphan abang ke lason pivedet te, ujasi neli matha lo. Tangte la Karbi ahamphang atum aphan nangle ahin pen kopilo lason angdeng ke? Ingsai ni pusi pu ma, ingsai nangne pusi pupo lason? Lason abang ke.